Ua ntej no nej kuj pom kuv tso ib ki video mus lawm yom hais tias tsheb tiv nyob rau ntawm lub zos Nab Kes, ces los txog rau tam sim no los yeej tseem tiv li qub li na. Vim rau qhov tias lub kauv daim ntaub xiav xias ntawm no nws los txhuam lub, nws thauj lub tsheb loj loj no na. Thauj lub tsheb no no ces nws los khuam ntej os, ces lub xiav xias no los zos kev mus no tab sis nws los tsis dhau yom, ces nws los txhuam lawm thiab, ces ua rau ob lub sib nplaum nkaus rau ntawm no lawm na. Ces mus los mus tsis tau, thim los kuj thim tsis tau thiab, ces thiaj li ua rau peb txhua leej txhua tus yeej nyuaj siab txog qhov no kawg kiag li na yom, vim rau qhov tias los tiv tau ib hnub nkaus rau ntawm qhov no lawm na. Tam sim no yog 5 moos kheej twb yuav tsaus ntuj na, ces yeej zoo li nej pom no ntag yom. Ces txhia leej txhia tus yeej sib pab khawb tsis kom tau li na, kho kev tsis kom lub no, cov log no ho poob los rau sab tom no es thiaj li tsis txhuam rau lub sab tod thiaj mus tau no na. Ces sawv daws yeej tseem rau siab ntso sib pab khawb sib pab kho kev tsis kom tau li na. Ces zoo li nej pom no yom. Qhov no no ces yog lub sab log sab tom no siab lawm, sab kev tom no siab lawm ces cov log sab tod mus poob rau qhov qis lawm, ces thiaj li ua rau lub tsheb qaij mus txhuam rau lub tsheb sab tod thiab. Xws li tias lub sab tod ces yeej yog lub uas pua ib yam li khi tas los no kuv hais rau nej ntawd yom, yeej tseem dawj tsis tau laib li. Ces thiaj li nyob zoo li no na, cov tuaj sab nraud tuaj los yeej tiv, ho cov tuaj sab pem tuaj no los yeej tiv li. Cov tuaj Phu Khun tuaj los tiv, ho cov los rau sab Kos Xis los yeej tiv ua pawg ua lug no na. Sib cab li no mus ntshe yuav muaj li 3 kilomev muaj na. Ces vim rau qhov tias yeej tiv tau ib hnub nkaus no ne, ib hmos ib hnub no ne. Ces zoo li nej pom no yom. Ces yog lub sij hawm no leej twg yuav taug txoj kev mais lej 13 nyob rau suam Phu Khun no no ces yuav tsum tau npaj zaub mov noj kom txaus txaus, khoom noj kom puv npo na, thiaj li tsis nyuaj siab na. Zoo li kuv tam sim no ces tshaib plab heev li na. Ces tseem tsis tau paub hais tias nyob rau hmo no peb yuav tau mus los tsis tau na yom. Ntawm no ces nyob kiag rau hauv plawv zos Nab Kes na, lawv lub npab Nab Kes na. Ces yog hmo no tsis dhau, lawv ua tsis tau thiab ces peb mus tsis dhau, peb yeej tseem laib pw rau ntawm lawv lub zos no li. Ces nyob rau yav tag kis saib zoo li cas na. Tam sim no ces tsaus ntuj na, ces kuv tus kheej nce los noj mov rau ntawm lub hab ham ntawm no lawm yom. Ces cia ib pliag lawv dawj puas tau.